Por supuesto que sí. Está descrito que los niños mayores, diría preescolares o escolares, pueden sufrir de bruxismo y entonces en ese caso tienen que consultar a su médico odontopediatra para tratar el bruxismo, pero también pensando siempre con el pediatra en buscar la causa, porque probablemente hay una causa que pueda explicar ese fenómeno en el niño.